Horas ma di hita saluhutna manang di dia pe hita maringanan. Songon naung somal, paima mulak hosa loja, binaen ma jo tongosan sian pollak. On judulna taringot tu hata pangampuon di ulaon mangido tangiang manang di mate mangkar. Songon on ma hatana. Na parjolo mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Tongtong do tutu mandongani hita saluhutna, mulai di na mamungka sahat tu na mangujungi. Tongtong do tutu didongani Tuhan hita saluhutna. Suang songon i ma di hamuna na huparsangapi hami, dongan sahutanami, alealenami, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahulanami, tulangnami. Saluhutna ma hamu na hugoari hami, na mangkaholongi hami. Mauliate godang ma hupasahat nasa rohanami, malambok pusu. I ma tangkas do tutu dihilala hami di angka pambahenanmuna. Mulai sian marujung ama na huhaholongi hami, tongtong do tutu didongani hamuna hami, tarlumobi ma dongan sahuta di angka pangurupion. Tarlumobi ma di angka hata pasu. Nunga tung godang dipasahat hamuna tu hami di angka poda hata na uli. Tarlumobi ma pasupasu sian hamuna tulangnami, hulahulanami marhite tangiangmuna. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata. Sai manjangkon ma i tutu tu badannami, manjalo nang tondinami. Tarlumobi ma di pinompar ni ama naung jumolo on. Asa asi ma tutu roha ni Tuhanta. Anggiat ma tutu tumibu tarapul rohanami. Tarlumobi ma di inanami nang di anakkonnami. Sai dipargogoi Tuhan ma tutu songon di angka tangiangmuna i. Jala tongtong do tutu gomos hami mangido tu adopanmuna. Tarlumobi ma di tulangnami, hulahulanami. Dung sahat hamuna tu undungundungmuna, asa boan hamuna ma tutu di tangiangmuna na mangolu. Asa dipargogoi Tuhan hami saluhutna, i ma di na adong sitaonon di hami. Asa tongtong tutu songon di hata ni angka tangiangmuna, gabe angka siganjang umur ma hami saluhutna. Tarlumobi ma keluarga na tinadingkonna. Jala tongtong ma tutu boan hamu di tangiangmuna. Asa tu pudian ni ari ro hamu tutu mandapothon hami, tulangnami, hulahulanami saluhutna ma hamu na hugoari hami. Molo pe antong ro hamu tu bagasnami on, sai di angka ulaon haroan na uli ma, di angka haroan ulaon silas ni roha. Jadi songon i ma di angka hata na pinasahatmuna, hata poda, hata na uli. Suang songon i ma di angka hata ni Tuhan naung pinasahatmuna tu hami. Asa manjangkon ma badan, manjangkon ma nang tondinami. Tarlumobi ma di pinompar ni damang naung tataruhon i. Asa anggiat ma tutu ampe ma i di parsambuanna, tuat di abarana, ampu ma i di ampuanna. Hata ni natuatua ma na mandok asa turtu, turtu ma inna anduhur, tio, tio ma i suara ni lote. Hata pasu, hata na uli, pinasahat ni amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa naung 17 ma jumadihon 18. Hata pasu, hata na uli, pinasahat ni amanta raja saluhutna ma hamuna hulahula nami. Ampuon nami ma i, hot ma i martonga ni jabu. Songon i ma hatana, alai somalna molo boi do sian apala hasuhuton bolon manang ianakhon ni na monding, i ma nian di na laho mangampu di angka hata ni situan na torop. Molo ndang boi, na pinomat manang na pidua ni suhut. Jadi tarsongon i ma tongosan niba di na hurang ondol, jumolo iba marsantabi. Jangan lupa like, comment, subscribe. Horas, horas, horas.